A waan tell yuh seh one evening mi go a work and end up going pon di wrong shift. Boss a seh, "Yo, come back tomorrow morning, man, a wrong shift yuh come in pon." Mi a seh, "Raas, mi never check di shift good, yuh know." So anyway, on my way home now, mi just call Moms and seh, "Weh yuh up to, Mama? Mi deh yah pon di work, yuh know, come inna morning." She a seh she down a her mother a do some washing. Mi seh, "Cool." So when mi reach a my yard now, is a bike dat mi see park up in front a my doorway. And mi a seh, "Rascal, yuh know, which man coulda really come park up bike inna mi yard?" So anyway, mi have two way yuh can go inna di house, through di living room or through one a di bedroom dem. So mi tek one a di bedroom dem, end up inna second bedroom, end up inna di living room. When mi look, is a man inna mi settee inna underpants a nyam food, a drink juice. To a man frighten to pussyclaat and di cup drop outta him hand. My woman, she fly inna di living room yah now, front a di kitchen. Shock when she see mi cyaan move. Mama a go mek mi know seh is a table di man come fi fix fi her, weh she a wash pan, fi nail up fi her. Den mi seh, "Man come fi nail up table fi yuh, and inna underpants and a eat food." Mi a tell yuh seh pussyclaat. Mi nuh seh nothing to her, mi just go hold a shower and lay down inna di bed. Must be bout 5 minutes after, mi hear di bike start up and di man cut. A waan tell yuh seh about 3 months mi and her inna di house, no chatting, nothing at all. She a sleep inna one room, mi inna one room. Continue pay mi bills dem same, but mi nah buy no food and no gas or nothing. Mi never know how she nyam. Cause no cooking nah gwaan inna di house. So mi a tell yuh seh dem a woman a cold to pussyclaat, bredda. Bwoy, mi nuh know how some man woulda deal wid da situation deh.